Бу Мэлдьэхси нэһилиэгин олохтооҕобун. Бэйэм бу кылынан 2000 где-то уоннар игин диэки 10 сыллар кэннилэриттэн дьарыктаммытым. Ити биһиэхэ эстафета культуры диэн үчүгэйдик үлэлиир биһи улууска инньэ гынан ол онно биһиэхэ бөһүөлэкпитигэр кылынан дьарыктанар кыл үлэлэр суохтар диэннэр онтон санаа киирбитэ уонна урукку дьылларга баһылыктаабыт Шарин Владимир Яковлевич биэс кул өссө уонча кул сиэл аҕалан биэрбитэ. Ол ону били хаҥа дьарыктанан эрэрбин билэр этэ уонна манан дьарыктан чүөчэлэрэ хамсат диэбитэ. От ол уонча кул сиэли көрөн баран олоруом да инньэ гынаммын 2015 сыллаахтан түмсүү Далбар диэн кыл сиэл дьарыктанар түмсүү тэрийбитим. Уонча чүөчэ буоламмыт дьарыкпытын саҕалаабыппыт. Бастакыттан ол коллективнай үлэлэрбитигэр билин туох ситим интернет ситиминэн киирэммит сөрүөнү игин хайдах оҥорору уонна мастер-класстарга сылдьаммын Олоҥхо дьиэтигэр игин сылдьаммын үөрэнэммит сөрүө игин оҥорбуппут коллективнай үлэлэри. Атын ол 2015 сыллаахтан тоҕус бэйэм таһынан тоҕус чүөчэ баар, оннук же тутуһан билиҥҥээҥҥэ ыла сылдьабыт. Быйыл биир эбиллии эбиллии киһи киирдэ уонна ол 2015 сыллаахтан ыла туохха эстафета культуры кыттаммыт наар лауреаттарбыт уонна Якутия мастеровая кыттыбыппыт, Мэҥэ Ууска улуснай выставка ярмарка кыттыбыппыт уонна били Дьөһөгөй тугар кыттыбыппыт тумулга дьабылга буолбутугар. Баҕарыам этэ өссө элбэх ситиһиилэри айар кут-кут өссө аргыстаах өссө даҕаны айа-тута турун диэн.